maka kami pulung i gereja enda, kami mengikuti PJJ kami, Tuhan. Enda Tuhan, endesken kami man bandu, kentisik nari kami begiken katandu, emkapken erkelang-kelangken pertua tah pe diaken kami, Tuhan. Enda me Tuhan, Kamlah si ngajari kami, gelahna kata enda pe banci idalan kami, asa geluh kami, Tuhan. Tuhan, mbue si arus pindo kami man bandu, Tuhan. Bereken man kami kesehaten, rejeki, Tuhan. Terlebih-lebih man pertua ras diaken kami pe, Tuhan. Berekenndu kejuah-juahen ras rejeki, gelah ngasup ia ngajar-ngajari kami, Tuhan. Mbue kal arus pindo kami, Tuhan, tapi tek kami, Kam kap si ngarak-ngarak kami, Tuhan. Arah AnakNdu Jesus, Tuhan kami, datang man bandu. Amin. Amin. Sada Tesalonika 5 ayat 16 seh 18. Bagenda katana. Meriahlah atendu katawari pe, ertotolah katawari pe, janah katakenlah bujur man Dibata i bas si ugapana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Bujur. Bujur. Jadi, megiken kata Dibata, Dibata. Kami. Mau pe sendengahken kata Dibata, mari sipesikap ukur ras kita potong. Bapa si ni Surga, bujur kataken kami man bandu, Tuhan, i bas ciger wari enda, temanindu denga kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Pagi-pagi ndai enggo benaken kami kebaktin kami guna muji ras mempermuliaken gelar Tuhan. Bas jam ciger enda pe Tuhan, tetap ipuji janah imuliaken kami gelar. Ngumputi PJJ kami tengah-tengah perpulungenndu sektor Nazaret. Pasu-pasundu perpulungen kami enda Bapa, gelah tetap termulia gelarndu bas dampar kegeluhen kami. Alokenndu bagi toto kami enda, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami, geluh. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah. I bas tahun 90-an nina bagenda bas TVRI. Satu minggu kita berpisah, satu minggu pula umur kita bertambah, nina. Ise nginget kata-kata enda i ja si begiken rusur bas TVRI tahun 90-an? Masih kecil. Tahu lah masih kecil. Puji-puji. Lah, enda Kus Hendratmo si ngatakensa i bas acara Berpacu dalam Melodi. Iya. Entah, makana begini nih, ya. Sangat luar biasa, man banta tetap kita semangat. Tiap minggu kita jumpa, seminggu ka kita la jumpa, jumpa ka bas minggu, PJJ ka kita. Oke. Berarti tetap kita i bas pengarak-ngarak Tuhan bas kegeluhenta. Senina ras turang, ula kari tersungkun-sungkun bas ukurndu, engkai maka la kami bas 2 minggu enda tetap baba PJJ-nta. Sebab roster kami sange enggo titipken kami man pertua si deban. Jadi derbi nutupi e, maka gundari enda memang jadwal kami. I bas minggu enda, temanta si nibuat arah 1 Tesalonika 5 ayat 16 seh ku 18. Tema arah bimbingan PJJ-nta e maka tetap katakan bujur man Dibata. Enda ibenai kami alu cerita kisah nyata seorang yang bernama Edward Spencer, enda salah seorang mahasiswa teologi i Michigan, Michigan, Amerika Serikat, i bas tahun 1860. Jadi, si Edward Spencer enda, kuinget perkuliahenna mentasi danau i bas tempat enda. Jadi, bas tengah, bas sada paksa, reh gelumbang bas danau e, kernepkenna kapal penyeberangan si tumpangi Edward Spencer enda. Jadi, ia seorang mahasiswa teologia, tapi dia seorang atlet renang yang handal. Rusur ia ngeringken gelar kampusna. Jadi, berupaya ia nyelamatken si banci iselamatkenna i tengah-tengah gelumbang enda, tengah-tengah kernepna kapal si pake kalak enda, si tumpangina ku Michigan. Jadi, sempat langa pe reh tim SAR nampati nolong-nolong kalak si ikut bas kapal e, 17 kalak me iselamatkenna ku seberang ras ia, jadi 18. Jadi singkat cerita, beberapa bulan kemudian, HP kepe ia, HP dibuka, ngulawan. Kepe ia, kepe ia terkena penakit si gelarna penakit enda hipotermia. Hipotermia enda dia kerusakan organ tubuh karena kedinginan yang berkepanjangan. Karena 17 kali dia bolak-balik untuk menyelamatkan orang, kepe dinginna situasi paksa si e itu merusak organ tubuhnya. 2-3 tahun dia menderita itu, akhirnya dia meninggal. Mate, kubumiken ia. Kepe si 17 kalak si selamatken, sada pe la antara mulih kembali. Enda kisah nyata i bas koran-koran paksa si e, enda me si ban ia iangkat bas struktur, i bas sanksi sosialna, ia ibahan sebagai pahlawan paksa si e. Jadi, adi si inget si bage, inget ka kami kerna si 10 kalak i bas Jerusalem si kena penyakit kusta, nderkuh man Yesus. Arah kejauhen katakenna, "O Jesus, sampati kin kami," nina man 10 kalak si kena penyakit kusta enda. Kai nina Jesus? "Jumpai imam-imamndu, petuduhndu dirindu bana." Tedis me kalak enda si 10, jumpaina atena imam-imam bas paksa si e. Langa seh kalak enda jumpa imam-imam enda, enggo malem sakitna. Tetapi sada ngenca si mulih ngataken bujur man Tuhan. Kai nina Jesus? "Ntah kerna pelain-lain kam ras temanndu si siwah ndai maka mulih kam ngataken bujur man Aku. Pemuliaken gelar Dibata," nina Jesus man sada kalak si pelain-lain ndai, e me kalak Samaria. Enda isuratken i bas Lukas 17 ayat 11 seh ku ayat 9. Jadi, enda me sekelumit cerita bahwasana perluna kita ngataken bujur i bas kegeluhenta tep-tep wari. Terkadang memang kalak-kalak si enggo iselamatken, apalagi teman-teman bage si sampati ia bas kegeluhenna, ula saja siarapken ia ngataken bujur. Malah, lit piga-piga e menuntut lebih banyak. Engkai maka bagena? Sada enda menuduh kalak si la ingat bahwasanya ia harus ngataken bujur. Makana mulai kitik-kitik nari asal ibereken kalak sen man kita, "Bilang terima kasih, bilang terima kasih." Enggo bage rusur si kata. Enda ndai pe kataken nge man mami Beru Ginting, mami Yoyo, berekenna ndai, "Bujur mami," nina kami. Engkai makana bagena? Memang itu harus dilakukan dalam kehidupan kita. Tetaplah mengatakan bujur. Katawari paksa. Jadi, bas renungenta enda, ibuat i 1 Tesalonika 5 ndai ayat 16 seh ku ayat 18. Aluken tema tetap ngataken bujur man Dibata. Tangkas kal teridah i bas kalimat-kalimat si iban bas 1 Tesalonika enda. Enda me satu nasihat penting, satu nasihat terakhir i bas Paulus ku jemaat-jemaat i Tesalonika, guna tetap banci ngataken bujur. Ngataken bujur enda labo ngataken terima kasih ya, hanya saja adi bahasa Indonesia na kataken kami mengucap syukur. Adi bujur enda me melala artina bas kalak Karo. Ngataken bujur, ngucap syukur pe bujur ka katakenna. Mengucap, ngataken terima kasih man teman pe bujur ka. Jadi, kata si seh bas Tesalonika, enda me pesinget terakhir i bas suratna si pemena, surat Paulus ku jemaat i Tesalonika, guna tetap ngataken bujur man Tuhan. Sebab perban perkuah ate Dibata nge banci sidalani kegeluhen enda, banci lit kai isura-suraken kita, banci ibegiken Dibata alu pertotonta, banci ikuhi Dibata kai si ipindoken kita man Tuhan. I bas ayat 16 nina ndai katakenna, "Ermeriah ukurlah katawari paksa pe." Tapi enda mau-mau bertentangan bas kegeluhen. Bicara bagi nina kami ndai kerna 10 kalak kena kusta enda nandangi Yesus, serko nge ia. Serko, "Oh Tuhan, sampati min kami," nina. Sanga lit perbeben bas kegeluhenna. Tapi bas kegeluhenta, bas zaman-zaman si gundari enda, labo kita serko man Tuhan, nderkuh. Ai, Tuhan, kai maka la reh perbeben bas kegeluhenta. Tapi jenda sura-suraken, ikataken Paulus, isura-suraken Dibata nge kita. Meriah ukurlah katawari paksa. Dalam artian meriah ukur enda banci kita ngataken bujur man Tuhan. Enda nge tujunna meriah ukur. Jadi, i bas ayat 17 pe katakenna, "Tetaplah ertoto." Tetaplah ertoto kita man Dibata. Kai maka kita tetap ertoto Dibata? Enda me sada jalan, satu cara kita membuat suatu hubungan yang lebih intim, yang lebih dekat kepada Tuhan. Itu jalannya, berdoa. Berbeda nge kita ertoto ras-ras begeda, berbeda nge kita ertoto sekalak kita. Kita ertoto langsung kita ngerana man Tuhan. Tapi adi ertoto bagenda kita ras-ras, kita kan dipimpin. Jadi, ertotolah katawari paksa pe, sebab enda nge carana uga kita menjalin hubungan yang lebih erat, menjalin keintiman hubungan kita bersama Tuhan. Sebab i bas toto enda nge banci kita pedaratken kai si lit i bas persoalan-persoalan si lit i bas kegeluhenta. Tapi ula sanga kita reh perbeben enda saja ertoto, sanga ngaloken perkuah ate si mbelin e pe inget kalak ertoto. Enda me si sura-suraken Paulus ngatakenca man perpulungen Tesalonika, bahwasana e me sura-sura Dibata nandangi kerina perpulungen jemaat i Tesalonika paksa si e. Jadi ayat si 18-ken nina, "Tetaplah ngataken bujur i bas katawari paksa pe." Si ngataken bujur man Tuhan e tetap nge memang dilakuken i bas kita ertoto pe. I bas lit kepaten pe tengah-tengah kegeluhenta, ntah keluarganta si idilo Dibata, tetap nge kita ertoto man Dibata, "Bujur Tuhan, bicara iluh kami pe i bas mata denga." Jadi, enda me nge isura-suraken Dibata man banta kerina perpulungen si tek man baNa. Kataken bujur, meriah ukur, tetap ertoto, Enda nge kewajiban yang harus dilakukan kita si erkiniteken man Tuhan. Enda me petuduhken bahwasana lit keimanan bas kita, lit kiniteken bas kita, bahwasana labo gegehta si erdalin, labo gegehta banci erdalin bas kegeluhenta adi la perkuah ate si mbelin arah Tuhan. Jadi, senina ras turang, PJJ-ta i bas wari si sendah ngatakensa, janganlah, ulalah pernah kita lupa i bas pasu-pasu Dibata, i bas kai si isampati Dibata bas kegeluhenta, bagi kacang lupa ras kulitna. Adi kacang lupa ras kulitna, kulitna ambekken, kacangna sipan. Ula bage kita nandangi pasu-pasu si enggo sialoken bas kegeluhenta tep-tep wari. Sebab i bas perbeben e pe lit nge sada hal yang banci sialoken si mehuli guna kegeluhenta tep-tep wari. Cerita penutup ituriken kami tentang kalak Negro, ia tading bas Jerman. Ia salah seorang murid pastoral i bas kardinal Jerman. Mulai ia menjadi pastor kecil sampai lulus bas ujian kepastoral, ia ersura-sura pembarken Berita Si Meriah man kalak si, kai gelarna, yang ortodok, yang tidak pernah percaya dengan yang namanya Tuhan. Ya. Atena ia mulih ku kuta kemulihen bolang-bolangna, ia me kalak Negro. Artina ia pengen pulang ke daerah Afrika untuk pembarken Berita Si Meriah. Em sura-surakenna, em iturikenna man kerina dosenna, teman-temanna. Terpaksa lit me tugas enda sebagai misionaris pembarken Berita Si Meriah ku daerah Afrika. Tapi karena situasi yang berkembang, akhirnya dia mengalami suatu kecelakaan dan akhirnya kakinya pun diamputasi. Itulah enda me si erbansa ia la sahun pembarken Berita Si Meriah bas paksa si e ku Afrika. Seiring berjalannya waktu, itambari, itambari, iganti me nahena si putus enda, si amputasi enda, alu besi. Kaki palsu, gelah kira-kira. Dungkenca banci ia normal berjalan, banci ia ngelakoken aktivitasna sehari-hari, alu ia pakai kaki palsu enda, dat ka kesempatan man bana bahwasana ia harus pembarken Berita Si Meriah ku inganna si semula, si pernah si isialokenna piga-piga waktu si enggo lewat. Lawes me ia ku jah, ku daerah pedalaman Afrika. Engkai maka seh me ia i daerah enda? Ditangkap orang-orang barbar me ia. Kepe senina ras turang bas paksa si e, ise si reh kalak si mbaru ku ingan enda, itu harus disantap, harus dimakan. Begelah kira-kira. Dia harus dibakar hidup-hidup jadi korban persembahan man begu-begu kalak enda, man persembahan-persembahan kalak enda. Harus dimakan sama orang-orang yang ada di ruang lingkup e. Jadi, seh ia ku ingan enda si pastoral ndai, ipekpek me nahena alu pedang, tapi bage tek, ersora, ting nina. Maka mbiar me kalak primitif enda nandangi si pastor enda. Engkai maka la banci penggel nahena sanga ia erdalin enda tebas alu pedang, kepe enggo pake kaki palsu. Enda maka banci siambil kesimpulan bahwasana off the record kap sura-sura Dibata enda nandangi kita. Bukan tidak bisa si pastor enda ndai berangkat waktu dia baru lulus tadi. Adi berangkat ia, banci ia seh ku ingan si primitif ndai, pasti dia sudah jadi sasang, bage kira-kira. Jadi panggang. Tapi Tuhan berkata lain. Dia harus tetap embarkan Berita Si Meriah ku daerah primitif, jadi misionaris. Tapi bage me dalanna man Tuhan. Gelahna ia banci pembarken Berita Si Meriah, selamat ia mejuah-juah pembarken Berita Si Meriah enda. Adi bicara enggo dung tugasna enda, banci ia mulih ku tengah-tengah keluargana. Jadi, ate kami ngatakenca, setiap persoalan itu siendeskenlah man Tuhan, gelah kai pe si ialami kita, bahwasana i bas kegeluhenta e lit nge agi hal yang lebih banci sialoken, hal yang lebih mehuli banci sialoken arah persoalan si hadapi kita enda. Sebab semasa kita masih hidup, kita masih banyak mengalami persoalan bas kegeluhenta. Ini bagian geluh, beginilah. Bahwasana enggak seperti apa yang kita harapkan, tapi apa yang sudah diberikan Tuhan, itulah yang kita, eme si harus sikataken bujur tetap man Tuhan. Enda me kata si banci seh man banta bas wari si sendah. Dibata si masu-masu katana, Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo dengkehken kami kataNdu, Tuhan. Kam dage Bapa, tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. PenusurNdu Kesah Si Badia tetap ngiani pusuh peraten kami sekalak-sekalak, i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Gelahna tetap ngasup kami, Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, i bas kai pe dampar, i bas kami nggeluhken kegeluhen kami tep-tep wari. Bapa si ni Surga, ajari dulu kami, uga jadi erbahan si mehuli, gelahna tetap termulia gelarNdu arah tingkah laku kami, pola kata kami, pola perukuren kami i bas sekelewet kami. Enda me pengindon kami man Tuhan. Sasapken kerina salah dosa kami, Tuhan, gelahna kami tetap metunggung iakataken anakNdu, bage pe ngaloken pasu-pasu si reh i bas kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami ertoto man Tuhan. Amin. Siendesken dage man Dibata, tanda meriah ukur ras pasu-pasuna, si simpar bena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Weh, langsung aja sekalian persembahan syafaat dan bos Tuhan, sekalian kita ngerana panitia. Apalah diskusinya ya. Malem kal ate kami, Tuhan, enggo kadung PJJ Sektor Nazaret kami, e kerinana erdalan alu mehuli, Bapa. Bage pe ertoto kami kerna diaken kami, si enggo pesekata man kami kerina perpulungen Nazaret, e pe tetap Tuhan si mereken gegeh, kengasupen, semangat i bas pelayanenna, Bapa. Bage pe kerina keluarga tetap mendukung i bas pelayanan diaken kami enda. Bage pe kerina keluarga diaken kami, anak-anak pe tetap sehat mejuah-juah, Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna kataNdu si idengkehken kami, alu tema tetap ngataken bujur man Dibata Tuhan. Gelah arah kata enda kami memahami, ikuasaindu kami alu KesahNdu Tuhan, gelah tetap ngasup kami ngataken bujur i bas situasi ras kondisi senang ntah pe susah, Bapa. Tetap Tuhan si ngajari kami i bas kegeluhen kami, kami tetap erpengarapen man Tuhan saja. Bapa, ertoto kami kerna persembahen si pepulung kami, e pe tetap pasu-pasundu enda guna kemuliaan Tuhan saja. Ertoto kami, Tuhan, tuan rumah i bas PJJ wari enda Nande Anton Beru Ginting. Tetap sehat mejuah-juah keluarga enda, Bapa. Tapi ngaku ia, Tuhan, rusur sakit takalna, Tuhan. E pe tetap Tuhan si punya kuasa, Tuhan si memulihken kesehaten Nande Anton Beru Ginting enda, Tuhan. Pasu-pasundu kerina obat-obaten, pangan ras inemen si ikonsumsina, Tuhan. E pe tetap ia alu kuasa Kesah Tuhan saja. Ertoto kami man kerina anak kempu ras kela, e pe tetap sehat mejuah-juah, Tuhan. Bage pe kempu i bas tumbuh kembangna pe tetap Tuhan si masu-masu. Ertoto kami man kekelengen kami, Andre Barus, Tuhan. Ertoto kami gelah ia datken jodoh si mehuli si ngena ate Tuhan. Bage pe Tuhan, kuasai ia alu KesahNdu, Tuhan, gelah ia rajin ku gereja, rajin memuji memuliakan nama Tuhan. Keluarga e kerina, Nande Anton Beru Ginting, serahken kami man baNdu, ya Bapa. Bapa, ertoto kami, Bapa Daren, ia kurang sehat, mengalami demam, Tuhan. Tuhan si memulihken kesehatenna, Tuhan si masu-masu kerina panganen, obat-obaten ras inemen ikonsumsina, Tuhan. Gelah Bapa Daren enda banci ipulihken alu kuasa Kesah Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna Bolang dan Tigan Elora sekeluarga, Tuhan. I bas wari enda, berkat keluarga enda ku Samosir guna jalan-jalan, Tuhan. E pe tetap Tuhan si masu-masu, gelah keluarga enda seh ku Samosir alu mejuah-juah. Bage pe banci inikmatina liburenna, Bapa, e pe tetap Tuhan si jaga kawali keluarga enda kerinana, Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna Opung Boru Josi i Tanjung Berawa, bage pe Ribu Jose i Perbaungan. Tuhan, bereken kesehaten man orang tua kami enda, bereken gegeh ras kengasupenna, Tuhan, kerna ia ndalani usiana lanjut, Bapa. E pe tetap kuasaNdu erdahin i bas kegeluhen orang tua kami enda. Ertoto kami, Tuhan, kerna anak kami ntah pe kekelengen kami, Miguel Tarigan, ia pilek, kurang sehat ia, Tuhan. Tuhan si memulihken kesehatenna, Tuhan. I bas tumbuh kembangna tetap Tuhan si turut campur, agar anak kami enda tetap menjadi anak-anak Tuhan. La lupa kami rusur totoken kami, Tuhan, kerna perpulungen Nazaret kami, si sakit, Tuhan, Bolang Jonathan dan Bolang Excel. Tuhan si memulihken kesehatenna, Tuhan si masu-masu kerina obat-obaten, pangan ras inemen bage pe terapi-terapi, gelah kekelengen kami enda banci pulih bas pinakitna. Bage pe kerina keluarga si merawat, Tuhan si bereken kesehaten ras kesabaren, ya Bapa. Bapa, ertoto kami, kenca dung kami ngelakoken PJJ kami, kami akan melaksanakan rapat ntah pe perbincangan kerna i bas tahun enda kami sektor Nazaret sebagai tuan rumah Natal umumnya, Tuhan. E pe tetap kuasaNdu si erdahin, Bapa, gelah kai si cakapken kami nanti, e kerina guna kemuliaan Tuhan saja. Tuhan si ngajari, Tuhan punya kuasa i bas kerinana enda, Tuhan. Bage pe ertoto kami man kami kerina perpulungen Nazaret, Tuhan. Tetap sehat mejuah-juah, si sakit Tuhan si memulihkan. I bas pergumulen ntah pe persoalen, kesedihan, e pe tetap kami erpengharapen man Tuhan. Tuhan tetap si mereken dalan si terulin i bas kegeluhen kami. Bage pe tetap kami ngataken bujur, Tuhan, i bas kami kekurangan ntah pe kami kelebihen. Ngasup kami mempergunakan kai si berekenNdu enda banci iterapken kami i bas kegeluhen kami, Tuhan, alu mehuli Bapa. Bapa, la lupa kami ertoto, Tuhan, kerna PJJ kami minggu si reh sebagai tuan rumah Bapa Lepin Tarigan. Tuhan, bereken kesehaten, kemeriahen ukur man keluarga enda, gelah kami banci jumpa minggu si reh alu meriah ukur, tetap kami puji ras kami sembah gelar Tuhan saja. Melala dosa si bahan kami, Tuhan, sasapkenlah kerina dosa-dosa kami, gelah tetap metunggung kami datken pasu-pasuNdu, gelah tetap kuasa kesahNdu erdahin i bas pusuh kami, Tuhan. Enda toto kami, Tuhan, kenca dung kami PJJ, kenca dung kami ngelakoken percakapen kami kerna Natal, mulih ka kami kari ku rumah kami sekalak-sekalak, e pe seh kami alu mejuah-juah. Enda toto kami, Tuhan, pengharapan kami. I bas gelar AnakNdu Tuhan Yesus, si enggo ngajari kita i bas pertoton, Tuhan, nintalah. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan i bas wari si enda, alemi salah kami, bagi ngalemi salah kalak kami. Ola min kami ibaba ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam si madan kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.